الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Yüce Rabbimiz Kerim kitabında Ep birlikte Allahnıñ ipine sımsıqı sarılıñ, parçalanıp bölünmeñ, buyurıp, bizlerge birlik ve beraberlikni tavsiye etkendir. Birlik ve beraberligimizniñ diniy ayatımız ceetinden eñ mükemmel adı da cemaat olmaqtır. Muhterem müminler! Mensup olğanımız yüce dinimiz, İslâm, cemaatqa, cemaatnen namaz qılmağa büyük emmiyet bergendir. İnanğanlar cemaatnen namaz qılğanları vaqıt bir-birlerini daha yaqından tanıma fırsatını tapalar. Bu sebepten bir-birleriniñ al ve vaziyetlerinden haberdar olalar. Bir-birleriniñ dertlerinen dertlenip, quvançlarına qoşulalar. Cemaat olmaqnen sevgi, sayğı, yardımlaşma duyğuları kelişe. Qardaşlıq, paylaşma, tayanışma duyğu ve tüşünceleri quvetlene. Aziz müminler! Cemaatnen namaz qılmaqnıñ birlik ve beraberligimizge büyük qatqıları bardır. Sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm aytqan bir hadisinde, Cemaatnen qılınğan namaz öz başına qılınğan namazdan 27 derece daha faziletlidir. Bir başqa hadisinde Peyğamber Efendimiz buyura, Eki kişi de olsa, birlikte namaz qılmaq, öz başına namaz qılmaqtan daha faziletlidir. Cemaat ne qadar çoqlaşır ise, qılınğan namaz Cenab-ı Allah qatında o qadar sevimli olur. Kene de Resulullah Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, Kim yatsı namazını cemaat ile qılar ise, gece yarısına qadar namaz qılğan kibi olur. Sabah namazını da cemaat ile qılar ise, bütün geceni namazda keçirgen kibi olur, dep buyura. Kene de sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Bir kimse evinde yahşı etip temizlenip, Allahnıñ farzlarından birisini yerine ketirmek içün Allahnıñ camilerinden birisine varır ise, atqan er adımnıñ biri günahlarnıñ silinmesine, digeri ise dereceniñ yükselmesine vesile olur, dep buyura. Sevgili Peyğamberimizniñ Bu aytqanlarınen sıñırlanmay, devam ete Peyğamberimiz. İnsanlar ezan oqumaqnıñ ve namazda ilk sırada turmaqnıñ sevabını bilse ediler, aralarında qura çekmekten, yani jrebiy atmaqtan başqa yol tapalmaz ediler. Namaznı ilk vaqıtta qılmaqnıñ sevabını bilse ediler, bunıñ içün yarışır ediler. Yatsı namazı ile sabah namazınıñ faziletini bilse ediler, sürüklenip de olsa, bu namazlarnı cemaat ile qılmaq içün qılmağa kelir ediler, dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhi-salâtu ve-selâm. Peyğamberimizniñ hadisleri devam ete, muhterem müslümanlar. Yani. Peş-peşe bu hadislerniñ ketirilmesi, oqulması bu mevzunıñ ne qadar ciddiy ve emmiyetli olğanını köstere. Peyğamberimiz buyura, Cemaatqa devam etken şeytanğa ğalip kelgendir. Şeytannı yeñgendir demek. Cemaattan ayırılğan ise sürüden ayırılğan qoy kibi perişan olğandır, dep buyura Peyğamber. Yüregi camilerge bağlı olğan kimse Qıyamet kününde Allahnıñ Arşınıñ kölgesinde olacaqtır, dep buyura Peyğamber. Cemaatte rahmet vardır, Allahnıñ rahmeti vardır, ayrılıqta ise azap vardır, dep buyura Peyğamberimiz. Qıymetli müminler, bu hususta bizge eñ güzel örnekligi miras olıp taşlağan Allah Rasulü, sallallahu aleyhi ve sellem, ayatı boyunca cemaatqa namaz qıldırğan, hastalığında da cemaatqa qoşulıp, Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anhnıñ arqasında namaz qılğandır. Bundan sebep cemaatnen namaz qılma içtimaiy ve diniy ayatımız açısından İslâmnıñ bir simvolı olaraq degerlendirilgendir. Öyleyse, camilerimizni bir sebep qılıp, Bir kere da balalarımıznı, balalarımıznen beraber vaqıt namazlarında camilerimizde cemaatqa qoşulmamıznı davet etem. Namazlarımıznıñ birlik ve beraberligimizge, huzur ve mutluluğımızğa, dünya ve ahiret saadetimizge, bahtımızğa vesile olması tüşüncesinen Cumañıznı hayırlayım. Allahu Teala bizge aqıl, feraset versin. Bizni başqalarınıñ avucunda oyuncaq olmaqtan qutarsın ve Allah yolunda bir araya kelmege tırışqan, öz bilgenini başqasına aşlatmağa tırışqan degil de, Allahu Taalânıñ dini etrafında samimiy bir şekilde, kerçek bir manada öz issesini qoşıp, birleşmege tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsanel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Sadakallahul azim. Bismillah. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil erba'atil hulefâ, seyyidina Ebî Bekrin ve Umer ve Uthmâne ve Alî, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer râhimîn. İbâdallah! İnnallaha ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha 'anil-fahşa'i vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyurmaqta ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Muhterem müslümanlar, bir ilânım olacaqtır. Noyabr ayınıñ üçünci bazar künü halqara, işte, yolda qazalanıp ölgenlerniñ künü dep qabul etilgendir. Bu yıl noyabrniñ üçünci bazar bazarı on doquzına kele, ögümizdeki bazar künü. Onıñ içün bizler din qardaşlarımız içün, elbette ki, er namazda bizler bütün müslümanlar içün dua etmektemiz. Amma bu böyle bir mahsus bir kün qabul etilgen ise, kene de ğayrıdan dualarıñızda namazdan soñ hatırlasañız din qardaşlarımıznı, olarğa rahmet tileseñiz, Allahu Teala inşallah günahlarını afu etsin. Allahu Teala yapqan dualarıñıznı qabul ve maqbul eylesin inşallah. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Sağ oluñız.